Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ampon, Lè', nèng ghibâ molè marèn. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan, ajunan sè molja Doktorandus Kyai Haji Masyhuri Darajat. Dâ' ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi. Wa matta'anallahu bituli hayatihi bisihhatin wa afiyah. Wa nafa'ana bi'ulumihi wa bibarakatihi fid darain. Amin. Ajunan sè molja Kyai Haji Muhammad Dahnan. Ajunan sè molja Kyai Haji Daman Huri. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Hazkil. Bân sadhâjâ para ghuru, sadhâjâ para kèyaè nyo'on sapora. Dan kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, pemangku dhisa, beserta aparatur èpon, sè nyeppowè kampong Bajikaran, bân sadhâjâ wali santriwan dan wali santriwati yang hadir. Muhibbin, simpatisan MDT Ra'yul Amin. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng awwali parpangghiyân kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn bit talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Kaulâ bân ajunan sareng Allah è malem samangkèn ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong kaulâ bân ajunan apolong alako to'at. Samoghâ'â bânnè karo è Pajikaran kaulâ ajunan apolong mandhâr sampè' ka akhèrat. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpadhâddhi ahli sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan anyo'on, moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan èbhâkta'a bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta. Kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan lo' kèra nyeddhing dâ' ka naraka. Mandhâr ta' nyeddhinga naraka. Mangkana ghulâ madâpa' è man-ka'dimman, orèng ontong nèka bânnè coma orèng sè maso' sowarghâ. Pasèra orèng ontong? Manabi ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz." Orèng ontong nèka orèng sè èpajhâu dhâri naraka. Nèka rèng ontong nèka. Kaulâ ngabâlâ è man-ka'dimman, orèng ontong nèka bânnè abahas maso' sowarghâna, tapè orèng sè èpajhâu dhâri naraka. Karna mon abahas sowarghâ, empèyan nèka budiyân bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Makè ahli ma'siyat pagghun maso' sowarghâ. Makè bânnya' dhusa pagghun maso' sowarghâ. Makè bânnya' sala pagghun maso' sowarghâ. Kèng èporpor ghâllu. Èkorsep ghâllu. Èkomba ghâllu pas èbegghâ. La atal-talan ro pas èatèng. Dhâddhi, mon masalah ka sowarghâna pagghun sowarghâ, sè èkatako' kaulâ bân ajunan sabellum ka sowarghâ, tako' ghi' ka naraka ghâllu. Mandhâr, lo' ghi' nyeddhinga naraka. Sehingga kaulâ bân ajunan mon ta' nyeddhing naraka, maka kaulâ bân ajunan ka'dinto maso' ka dhâbuna Allah, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Orèng sè ongghu-ongghu ontong nèka mon èpajhâu dhâri naraka, pas maso' sowarghâ. Mandhâr teppa' sè hadir kabbhi. Nyo'on ihu bân efek nyo'on èkorangè. Ta' langkong, polana sowara ghulâ cempreng. Dhâddhi ma'lè bâk jelas. Cek, tes satu dua, teh satu kopi dua. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. La dâ' remma carana ma'lè kaulâ bân ajunan salamet è akhèrat jhâu dhâri naraka? Kembali kepada apa yang dinyatakan tadi oleh Kiai Haji Masyhuri Darajat, bahwa "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Ini ucapan ada yang menisbatkan kepada Muhammad ibn Idris ibn Abbas Asy-Syafi'i. Orèng nèka mon terro è dhunnya salameddhâ, kodhu ngangghuy, mon terro salamet è akhèrat, kodhu ngangghuy, terro salamet dhunnya akhèrat, ngangghuy èlmo. Ulama adhâbu, èlmo sè èmaksod nèka èlmo akhèrat ca'èpon ghi' bhuru, èlmo aghâma. Anapa mè' èlmo aghâma? Karna nèka ngangghuy ma'rifat. La ma'rifat nèka makè èsebbhut ali-bâli sè èmaksod pagghun sèttong, lo' padâ bân nakiro. Mon nakiro nèka mon èli-bâli biyasana nakiro sè adâ'ân bân sè budiyân laèn. Kèng mon ma'rifat, èngghi, sapora. Karna nèka bâdâ sè ngartè sanèka, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi." Sèra sè terro è dhunnya sennengnga kodhu ngangghuy èlmo dhunnya. "Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi." Mon terro salamet è akhèrat kodhu ngangghuy èlmo aghâma. Dhâddhi èpèsa sè adâ'ân bân sè budiyân. Pan nomer tello' bingung. "Wa man aradahuma," sèra sè terro salamet dhunnya akhèrat, "fa alaihi bil ilmi." Èlmo napa sè nomer tello' nèka? Dhâddhi, salamet dhunnya nèka ngangghuy èlmo akhèrat, salamet akhèrat ngangghuy èlmo, terro salamet kabbhi dhunnya akhèrat kodhu ngangghuy èlmo, mon ta' ngangghuy èlmo, lo' kèra salamet. "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Orèng nèka mon ta' ngangghuy èlmo, makè ibâdâna bhâjheng ta' kèra ètarèma. Ghulâ sering aberri' conto, mon ta' ngangghuy èlmo, empèyan nèka jhâ' sampè' tertipu kalabân casing, makè la macemma ghântengan bân sè andi' èlmo, mon ta' ngangghuy èlmo nèka lo' kèra paraddhu. Mon takbirra bungkol, bungkolan bân sè ngajhi. Allah, Allahu Akbar. Hu Akbar. Kèng makè Hu Akbar sarongnga bulong. Èngghi, alobâng dhi' adâ', mon dhi' bâbâ la padâ ngalobâng sarong nèka. Iyâ, mon dhi' bâbâ adâ' lobângnga, Bu. Sarong, sarong. Lah, kan alobâng dhi' bâbâ sarong. Oh, lo' parcajâ sampèyan. Mon dhi' bâbâ ta' alobâng, ngessak nyamana bânnè sarong, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. La orèng nèka mon andi' èlmo, hadirin, è dhunnya bhâkal salamet, è dhunnya bhâkal bhâjjhrâ. Bân mon andi' èlmo nèka ghulâ bân ajunan, insyaallah ta' kèra kalèro. Èngghi napa èngghi? Mon andi' èlmo, insyaallah ta' kèra kalèro. Kalèro. Mangkana ghulâ bân ajunan sampè' madrasah èpajâgâ nya'-bânnya' nèka sèttong, kèng ma'lè potra-potra kaulâ bân ajunan ngaghungè èlmo syariat, lebbi kadhi zaman mangkèn akhir zaman, èlmo syariat nèka bi' orèng ta' patè èpentingngaghi. Tapè nèka è Bhângkalan, mon è Sumenep sara'an. Èngghi. Dulu, manossa nèka sè dhâddhi perhatian nèka èlmo syariat. Orèng lambâ' nèka, hadirin, orèng lambâ', mon bâdâ rèng lakè' mènta rèng binè', sè ètanya'aghi pertama, "Tokang ngajhi Qur'an, yâ?" Èngghi lambâ', ghulâ ghi' nyapo' nèka. Taon 95 nèka, ghulâ kalahiran taon 88, dhâddhi mangkèn ghulâ omor 17 taon. Lah, malo parcajâ sampèyan, Bu'. Lah. Nèka, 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 nèka. Nèka mon ka attas ghulâ omor 36. Lah, dhi surban ka bâbâ. Siyè-siyè. Dulu kalau ada laki-laki meminang seorang perempuan, nèka sè ètanya'aghi kaadâ', "Tokang ngajhi Qur'an, yâ?" Nèka sè ètanya'aghi. Akhlakka bhâghus. Mangkèn mon bâdâ rèng lakè' mènta rèng binè', sè ètanya'aghi kaadâ', "Bârâmpa ghâjina sabulân?" Bhender? Yâ, pas ombâr lagu jhuwa. Ta' penting ghântheng, enca'en sapa. Ta' penting soghi, enca'en sapa. Mon ta' dhi'-andhi', adâ' sè nyapa. Mon nya' pèssèna, jhândhâ noro'a. Akopa' jhândhâna. Tangkè. Èngghi. Oh, noro' polè kanto. Alhamdulillah, atemmo du kalè. Malem atemmo mangkèn. Atemmo berarti empèyan ghi' lo' matè. Lha, mon matè kan lo' atemmo sè, Bu. Alhamdulillah. Lamon èlmo nèka èpakaadâ', manossa nèka ta' kèra kalèro, hadirin. Jhâu lambâ' bân mangkèn nèka. Mangkana mon bânnè kaulâ bân ajunan sè memperhatikan bagaimana dengan anak-anak kita. Lambâ' èlmo syariat sè èpakaadâ', mangkèn nèka molaè ta' patè èpentingngaghi èlmo syariat. Kaulâ ngabâlâ. Anapa mangkèn nèka èlmo syariat nèka mè' bânnya' èlang? Bânnè èlang aslina. Mon rèng pènter jhân bânnya' mangkèn nèka. Nè' saiki akè wong kang pènter, tapè luwih akè manè wong kang blinger. Siyè-siyè nga' sè ngartè, ya. Apa artèna? Ta' tao. Padâ. Ya, sè penting apal kan la ghâjâ, nyo'on ta' tello arè sè ngapallaghi kok. Akè wong kang pènter, tapè luwih akè manè wong kang blinger. Nèka dâlem ghâllu korsèna. Udah ta' salpa' dia dong, gini. Èngghi, bânnè orèng, orèng sè kènè' ghâllu bânnè korsèna. Korang sanèka dhiddhi'. Wah, nyellem katon cèthak ketto' nèko. Jhâ' co-koco, yu. Jhâ' co-koco polana sè nè'-kènè', orèng pelekkèk bânnè bi' tolangnga sapè sè jâr-ajâr, wah. Tolangnga gherrâng sè nè'-kènè' ro. Makè nè'-kènè' mon nyellet. Tolangnga gherrâng. Lah, zaman mangkèn nèka èlmo syariat nèka bânnè kèng tadâ', hadirin. Kèng èlmo syariat nèka mangkèn bânnya' ta' èamallaghi, ini yang disebut dengan èlmo lo' manfaat. Akhir zaman nèka bu mon abahas rèng pènter mangkèn bânnya', ngghi. Bânnya'an bân lambâ'. Kèng lambâ' nèka orèng pènter sakonè'. Kèng makè lo' pènter lambâ' dhâddhi bhuju'. Mangkèn makè pènter dhâddhi jhârângkong. Bâh, lambâ' orèng maca, sapora, sapora. Ajunan bâgiân nyepo' po-seppona lambâ' nè mon maca orèng lo' teppa'. Ngghi napa ngghi? Ta' osa bahas ngajhi la. Dzikir bhâi. Mon mangkèn kan, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." È masjid, kèng toron ngèco' sandal. Rèng lambâ' bânnè astagfirullah, coba lambâ'. Ora la. Sapora la. Manossa jârèya mon la towa adâ' bâdinana. Mara jhâ' la ghellâ'. Pora la. Orèng lambâ' jâ kèng karna Allah. Mon satèya kèng karna ollè. Kennèng pècè' matè. Lalamba' nèka bânnè Allah, Allah. Astaghfirullah, pora Allah. Kèng dhâddhi bhuju', Ka'. Anapa? Rèng lambâ' nèka èlmona èghuna'aghi, tao haram èjhâuwaghi, tao wajib jhâ-ngajhâ. Mon mangkèn, tao haram, pagghun ta' èna-karèna. Mon lambâ' nèka orèng kèng ngèdhing berta bank riba, mon entar ka Sumenep kottha, lambâ' pas ojhân, lo' endâ' ngaop è bâbâna bank, tako' ècap-capi tettep-teppena bank. Kèng ngèdhing berta jhâ' bank riba, mangkèn è Bhângkalan pas ngoca', "Mon ka engko', kana', pèssè haram la haram, sè pentèng lo' rebbhângè tanang," gitu. Bhender? Ah, èngghi, kok. Ada nyambit. Dhâddhi, bhidhâna antara lambâ' bân mangkèn nèka sèttong. Lambâ' nèka sakonè' èlmo tapè èamallaghi, èmanfaataghi, mangkèn nèka bânnya' èlmo tapè ta' aghuna. Anapa ma' bisa sanèka mangkèn? Carana kalèro. Makana Al-Imam Malik nèka adhâbu sanèka dhâbuna Imam Malik, "La yasluhul amru hadhihil ummah illa bima qad saluha awwalaha." Au kama qal. Urusan ommat nèka lo' kèra saè kecuali ngangghuy cara kona, sè cara kona nèka toman ngèbâ dâ' kasaèyan. Kalau manusia di akhir zaman nèka terro bhâghussa, kodhu ngangghuy cara lambâ', sè cara lambâ' nèka toman ngèbâ dâ' kabhâghusân. Mon cara sè kona nèka èbuwâng, ta' kèra ghântheng, hadirin. Ta' bisa. Ta' bisa. Anapa lambâ' nèka? Èlmona sakonè' mè' barokah bân manfaat. Anapa mangkèn bânnya' orèng pènter mè' bânnya' ta' patè bhendher? Carana nyarè èlmo sala. Kalèro. Lambâ' nèka polè adâ' in-maènan, adâ' sè mabudhu lambâ' nèka. Mangkèn nèka panyakètta cè' bânnya'na. Sementara ca'èpon ka'idana ulama, "Dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih." Kodhuna panyakèt nèka buwâng ka adâ', baru. Mon orèng nèka panyakètta tadâ', makè ta' aobhât lempo. Makè aobhât lempo, mon panyakètta ta' èlang, ta' kèra bâdâ ghunana obhât lempona nèka. Panyakètta buwâng ghâllu. Lah, akhir zaman nèka panyakèt terlalu bânnya'. Pergaulan bebas. Sabu-sabu mulai masuk kampung. Ngghi. Globalisasi. Napa globalisasi nèka? Penyatuan dunia, sehingga mangkèn nèka antara Amerika dengan Sumenep itu tidak ada bedanya. Karena sè terjadi è Amerika bisa èkaonèngè è ka'anto. Sè èkalako è Amerika bisa ètèndhâ è ka'anto. È Amerika ngangghuy legging, alhamdulillah. È ka'anto, kampong Pajikaran alejingan sakalè. Amerika alejingan bâk patot, jhâ' rèngan potè. È dinna' alejingan lebur celleng ka bâbâna. Bâkal èngghi. Èngghi mangkèn nèka. Legging nèka angghuy kèng ghâbây dâlemman, Bu, ghâbây dâlemman. Jhâ' sampè' ghâbây lowaran bâriyâ. Mon pas legging nèka bi' sampèyan èangghuy lowaran, pas èghibâ ka pasar. Bânnè karo orèng, makè ghulâ nèka ampo kèr-pèkkèran kèya. Bân ollè nemmo ghulâ. Sè kemma jâ, Ka'. Soro palèman kadâ', kan. Makè ghulâ bâdâ kèr-pèkkèran dâ' emma ca'na ghulâ rèng ko' èjhelling. Haram. Ta' èjhelling. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, apa ma' bisa bâdâ legging è Sumenep nèka? Ollè dhi ka'emma, dampak globalisasi. Dampak globalisasi, onèng è HP ètèndhâ. Wah, mellè. Èngghi aslina bâdâ è ka'anto, dâri jhâu. Mangkana ghulâ bân ajunan, budaya sè maso' nèka jhâ' kor toro' ghâllu, kodhu ngangghuy èlmo ghulâ bân ajunan. Mon bâdâ ponapa jhâ' kor kalako, tanya'aghi ghâllu. Jhâ' ghulâ bân sampèyan nèka lo' penting atanya. Sè penting la bâdâ sè ngalakoè, kalako kabbhi. Èjâgâi kol 2 malem, ro ngala tellor, èpaghemmet tellorra. Kan sanèka ghulâ bân sampèyan. Ghulâ bân sampèyan nèka tor kadhâng ketika bâdâ ponapa, lo' parlo onèng hokom ghâllu, sè penting ngalako ghâllu. Napa-napa polè sè dâri lowar, tradisi dâri bângaseppo bhâi mon sè cocok bân syariat torè kalako, mon sè lo' cocok torè buwâng. Mangkana kodhu ngangghuy èlmo ghulâ bân ajunan, ta' bisa. Conto, conto. Biyasana orèng nèka mon sèdhâ, pas nangès. Bi' orèng seppo nèka mon ètangèsè rèng matè lo' èbâghi, "La, na', jhâ' tangèsè, tako' aèng matana nyapcap ka mayyit." Bâdâ-bâdâ sè nèka kanto. Pertanyaan ghulâ, mon aèng mata nyapcap ka mayyit, anapa? Mon ta' onèng mè' lang-lang. Torè. Kan bâdâ sè nèka, kan? Dhâddhi ghulâ bân sampèyan ta' penting onèng hokomma ghâllu, sè penting mon la bâdâ sè ngalako, ya pas terros sè kalako. Mon bulân takèpè', ta' ollè abângon roma. Tako' takèpè'. Kan ghi, padâ kanto ghi. Mon bulân takèpè', ta' ollè ongghâ ka Malaysia. Arapa? Tako' takèpè'. Mon bulân takèpè', ta' ollè akad, rèng lakè' ta' ollè abinè è bulân takèpè'. Arapa, Ka'? Tako' takèpè'. Jhâ' rèng abinè tako' takèpè'. Padahal bulân takèpè' nèka bulân molja, hadirin. "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah. Fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum." 12 bulân sè èghâbây Allah, bâdâ empa' sè èmolja'aghi. Empa' nèka sè tello' apolong, sè sèttong apèsa. Sèttong, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Dâpa' ka bhâjikaran pas èobâ, takèpè', takaè', talèmpèt. Ghulâ ngabâlâ man-kamman. Empèyan mon ta' kasokan abângon roma è bulân takèpè', lo' napa? Ta' napa. Sè penting, jhâ' marghâ polana bulânna jhubâ' nèka bisa haram, lho. Ghi jhâ' syariat ngabâlâ bulân molja, empèyan. Jhâ' ulama tafsir sepakat, "Minha arba'atun hurum," sè pa' bulân nèka èssèna Dzulqa'dah, bulân takèpè'. Takèpè' nèka bulân molja. Kèng pan dâpa' kanto pas èmaknaè bulân jhubâ'. Nèka berarti kan nantang syariat ghulâ bân ajunan. Èngghi, kan? Bulân molja, Ka', takèpè' nèka. Masalah empèyan kèng ta' kasokan, la, jhâ' abângon roma bulân takèpè', bulân Dzulhijjah bhâi, ma'lè kaju, rèng-kerrèngan, bagus. Jhâ' ongghâ satèya ka Malaysia, ongghâ Dzulhijjah, ma'lè atellasan è Madhurâ ghâllu, saè. Ella jhâ' akad satèya, akad Dzulhijjah, kalowarga sè dâri Jhâbâ ma'lè molè, ta' pa-apa. Kèng mon ta' ollè akad bulân mangkèn marghâna takèpè' nèka sè ta' ollè, hadirin. Berarti ghulâ bân ajunan membangkang dâ' ka syariat, bahkan nantang dâ' ka syariat Allah. Ulama adhâbuwâghi sesuai tafsir ayat ka'dinto bulân molja, ghulâ bân ajunan ngartè'è bulân jhubâ' ghârâ-ghârâ polana ènyamaè takèpè'. Nèka kala ènyamaè takèpè', polana Dzulqa'dah nèka jatuh setelah Idul Fitri, sebelum Idul Adha. Nè' jhârèna wong Jhâbâ iku diapit dua lebaran, èkèpè' duwâ' tellasan. Polana èkèpè' duwâ' tellasan pas ènyamaè bulân takèpè'. Polana bulânna takèpè', orèng pas tako' kabbhi ka takèpè' nèka. Èngghi, bhunten, aslina bânnè bulân jhubâ', Bu. Bânnè bulân jhubâ' takèpè' nèka. Tapè kan ghulâ bân sampèyan ta' penting nèka. Informasi sè bhendher nèka dâ' remma. Sè penting mon bâdâ orèng ngalako, ya toro'. Mon malem nga' mangkèn nèka pas bâdâ wek-kowek. Huh? Sapa matè jâ? Cang sapa sè mon bâdâ wek-kowek amonyè bâdâ orèng matè jâ? Ghulâ toman ngobu wek-kowek nèka, Ka'. Toman ngobu ghulâ. Sampèyan pas adhâbu, "Enten, Tad, ghulâ palambâ' noraè, mon bâdâ wek-kowek amonyè kèng bâdâ orèng matè." Bânnè marghâ monyèna wek-kowek sè bâdâ orèng matè, sampèyan andi' parsangkaan jhubâ' ka Allah. La parsangkaanna sampèyan nèka bi' Allah ètoroti, karna Allah lakar adhâbu, "Ana inda dzanni abdi bi." Sèngko' jâ tergantung parsangkaanna tang kabulâ ka engko'. Ongghuwân, Tad, palambâ' mon ongghâ ka Malaysia bulân takèpè', sala ta' èghâji ètangkep polisi. Bânnè marghâ bulân takèpè', èng, sampèyan nyangka jhubâ' ka Allah, parsangkaanna nèka bi' Allah bhâkal ètoroti. Karna Allah adhâbu, "Ana inda dzanni abdi bi." Sèngko' tergantung parsangkaanna tang kabulâ ka engko'. Mon èsangka ètangkep, ètangkep ongghu, hadirin. Mangkana ta' ollè noraè jhubâ' nèka ta' ollè. Kan ghulâ bân sampèyan serrèng. Yang siang adâ' ondhem pas ro-moro ojhân, duh, bâdâ carok. Èngghi. Ah, malem ghulâ sè ngabâlâ, mon binèna ngandung lakèna ta' ollè matè'è olar. Èngghi, kan? Mon binèna ngandung, lakèna ta' ollè matè olar. Kaulâ sampè' mangkèn nyarè kètab ghi' lo' nemmo nèka. Èngghi, mon ngoca' tadâ' tako' kèng kolan-kolan kaulâ budhu. Kèng kaulâ ta' mèngghi katerranganna. Bahwa mon binèna ngandung, lakèna ta' ollè matè'è olar. Binè kaulâ ngandung ana' partama, pas arèng ka sandhâpor bâdâ lar kabhur. Kaulâ nyarè kaju kalowar èpatè'ana, pas ca-kanca. La, jhâ' patè, jhâ' patè. Polana binèna kakè ngandung. Mon binèna ngandung, lakèna ta' ollè matè'è olar. Èjâwâb bi' kaulâ, "Iyâ, jhâ' patè'è olar, jâ. Ma'lè engko' sè èpatè'è bi' olar, jâ." Èro dântè' ana' kaulâ rembi' sè èpatè'ana. Mon ta' rembi' jâtèm tang ana', yâ. Tao ta' ghi' sè ngoca' jâ terro aghântèya tang binè pola. Bâjâ aku. Wah. Yâ, kaulâ mon èsoro nyarè olar, binè kaulâ ngandung, kaulâ pas èro nyarè olar ka lon-talon èpatè'ana, ta' nyarè lako kaulâ, Ka'. Kèng mon olar maso' sèng malemma ka roma, yâ paghun èpatè'è. Makè ca'na rèng Sumenep po-seppona, duwâ' tandhâ olar nèka bahaya. Mon bâdâ duwâ' tandhâ nèka olar bahaya. Nomer sèttong, ajhâlân malem. Olar nèka mon lo' bahaya, lo' ajhâlân malem. Kandhilisan, sèyang. Lar bârâsso, ajhâlân sèyang. Lar sabâ, sèyang. Mon ajhâlân malem bi' orèng towa, patè'è, ajâ olar mandhi. Merdung. Nomer duwâ', olar mandhi nèka, cèthak ka pèpè'. Arapa mè' aghellâ' kakè, yu? La, mon olar sè cèthak ka bungkol juwâ, Bu. Oh, la torot, ka. Mau teppa' karè ngapa dinna' rè pacè' sarana ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah nèka mon ta' ngangghuy èlmo lo' bisa, Ka'. Conto polè. È Bhângkalan nèka mon bâdâ rèng ngandung, kan èsalameddhi, è kanto padâ ghi. Rèng ngandung èsalameddhi napa nyamana? Salameddhân kandung napa nyamana? Pet-pelet. Pelet kandung. Oh, pelet kandung. Soalnya nyamana cem-macem. Mon ca'èpon rèng Jakarta, selamatan 7 bulanan. Soalnya perutnya maju pelan-pelanan. Sorbhâjâ, tingkepan, polana tabung melenting ollèna kep-kepan. Bhângkalan, pelet betteng. Polana ollèna alet-let-let bâktona petteng. Kanto berarti pelet kandung. Polana ollèna alet-let-let bâktona tèdung kandung. Ta' langkong, Kyai. Lah, Bhângkalan, Bhângkalan nèka, mon bâdâ rèng ngandung nèka èpatoju'i korsè. Terus, èpanèddhâ tellor. Bâdâ. Ah, berarti ollè didinna' Bhângkalan. Bâri' lagi ya, kok. Nèddhâ tellor nèka ta' ollè, hadirin. Napa maksudnya nèddhâ tellor nèka napa? Nèka sè bâdâ justru tabdzir, tadyi'ul mal. Ya, nyèya'aghi arta ta' sesuai kalabân maksud syariat. Nèka haram hokomma. Kalakowanna ènthèng, Ka'. Kèng dusana mon ètorot bisa rajâ, hadirin. Anapa ma' bisa rajâ? Karena sè alako ta' aromasa jhâ' dusa, sè hadir padâ ta' aromasa jhâ' nèka dusa. Makè soghi bisa mellè ko' sapè. Orèng alako dusa nèka wajar. Kèng sè bahaya nèka mon bâdâ orèng alako dusa, ta' aromasa jhâ' abâ'na dusa, nèka sè bahaya. Alako dusa nèka biyasa. Kèng mon tao jhâ' nèka dusa, sè alako nèka pola ingkar è atèna. Marèna pola bisa atobhât. Sè bahaya makè dusana dusa kènè'. Kèng mon sè alako ta' tao jhâ' nèka dusa, atèna ta' ingkar jhâ' nèka dusa, nèka bahaya, hadirin. Jelas. Makana ghu'-lagghu' mon bâdâ pelet betteng, pelet kandung, ta' langkong jhâ' nèddhâ tellor. Ngghi. Èsangghâ. Tellorra lo' budhu, bisa èdhâ'âr. Nomer tong nèka, nomer duwâ' polè. È Bhângkalan nèka rèng ngandung nèka patoju' ka korsè, pas èpandi'i. È nga'-tengnga'anna tanèyan. Padâ. Mè' cè' padâna, Bu. Alphard nèka saèng 800. Sapa sè ngèbâ kètab lambâ' dâna? Mobil ghuwânteng, ya, Cok, saèbu 800 aja. Allahumma sholli ala Muhammad. 800 ini mon bâdhi kardus sehari ini, tello kardus, Kak, atusan. Ghulâ ngabâlâ, man ka man. Lo' alaranga sampèyan mandi. Mandi atorè. Kèng ta' langkong jhâ' pandi'è tanèyan. Mon lakar pèlèt kandung kodhu bâdâ mandina, èyatorè sampèyan maso' ghâlem jeddhing, toro' bi' lakèna. La pas korosep è lem jeddhing, Ka'. Pokok mon ta' tèghâ bulus-bulus jhâ' pakalowar. La pas ghumbek ghâlem jeddhing ajuwa. Mon ta' tèghâ tal-talan jhâ' angka'. Èngghi la pas pamaso' ghâlem jeddhing ta' man-toman. Kèng jhâ' pandi'è tanèyan, hadirin. Ghulâ ngabâlâ sanèka nè pas èkoca', iyâ jhâ' rèngan sè mandi lo' abhângkang, akalambhiyân, akodhungan, asampèran. Ghulâ kala' ngoca' polana sè èpandi'è akalambhiyân, asampèran, akodhungan. Mon sè mandi'è tanèyan nèka abhângkang, ghulâ lo' ngoca' nolong na' ajhelling bhâi. Coba, kèdingngaghi. Wah. Mangkè lo' abinè kakè lo' ghellâ'. Ya, berarti mon sè mandi abhângkang kan ta' bârâs, berarti ghilâ, ghi. Berarti kan ta' osa koca'. Ghulâ kala' ngoca' nèka polana sè mandi nèka akalambhiyân, akodhungan, asampèran, pas èsèlènè è tengnga-tengngana tanèyan. Èjhelling kabbhi bi' rèng lalakè' sè bânnè mahromma, bâdâ sè avideo. La kara kalambhiyân, kèng kapan èsèlènè aèng bâcca. Kapan bâcca kalambhina, nalbet ka kolè'. Terros, tabunanna peddhâng. Bellurânna kalowar. Orèng sè andi' sepeda motor lèma' bân sè andi' sepeda motor sèttong. Kanjeng Nabi nèka ketika marè Isra adhâbu, "Sinfani min ahlin nari lam arahuma." Bâdâ duwâ' golongan è naraka, engko' ghi' lo' nemmo orèng sè ngalako. È zaman Kanjeng Nabi tadâ', sala sèttongnga, "Nisa'un kasiyatun 'ariyat," termaso' orèng binè' sè rajâ sèksana è naraka, orèng binè' akalambhiyân. Akalambhiyân, kèng padâ bân sè abhângkang. Napa nèka? Sè nomer sèttong, alèjingan. Calana kot. Ènte' ghâllu. Wah, cung ghâllu. Calana kot. Ya Allah, kapan èangghuy paènga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa. Jhâ' tanya'aghi ka orèng sè nèngalè kalabân tèngal. Coba tanya'aghi. Aleddhu ka èrèng, nyelbet ka attas. Mertung nèka. Akalambhiyân kèng padâ bân sè abhângkang. Nomer duwâ', lo' kettat, kèng naradhâng. Bârna polè peddhâng dâri lowar. Nèka makè akalambhiyân èancam kalabân sèksana Allah, hadirin. Nomer tello', kalambhina lo' kettat, kalambhina lo' naradhâng, kèng bâcca èangghuy. Sehingga lekkong bhâdhân di luar peddhâng. Kalambhina lo' naradhâng, kalambhina lo' kettat, kèng bâcca. Pan bâcca kan nalbet kalambhi, ro. Sehingga lekkong bhâdhân peddhâng dâri lowar. Lha, nèka padâ èancam, nèka maso' akalambhiyân kèng padâ bân sè abhângkang, hadirin. Mangkana mon kèng kodhu èpandi'i, torè topowè. La, kèng jhâ' bâgiyâ jhelling. Abu, pas è-video bi' na'-kana'. Rambutnya terurai rapi, bengkongnya raja sekali, membuat kacong berdiri. Oke, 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 kok. Nèka molè sè nyambit. Mon sampèyan ta' molè, ghulâ sè molè. Panitia, nyarè'aghi sepèda panitia. Ta' langkong taon dâteng mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâgi entar nèka. Mangkana kodhu ngangghuy èlmo. Mon ngangghuy èlmo, insyaallah ta' kèra kalèro, ghi. Mon ngangghuy èlmo, insyaallah ta' kèra sala, ghi. Ghulâ bân ajunan mon ngangghuy èlmo ta' pangghâmpang alako kalakowan jhubâ'. Bân ngangghuy èlmo nèka ghâmpang. Ngghi. Mon ngangghuy èlmo nè sampèyan mellè jhuko' tellor, ngghi. Mellè jhuko' tellor sampèyan panabit, pas tellor kassa kan biyasana bâdâ è ghir-pèngghir kasampo bâdâ karènta manco' biyasana. Ngghi kan? Sampèyan èceplok ka bâjân, la ngalkal mènnya' ceplok cettes, pan tellorra ghâgghâr, pas tamanco' noro' ghâgghâr ka dâlem. Mbuh, tellorra mè' la lèma' sè èpasang. Pas bâdâ tamanco' noro', dâ' remma sampèyan kèra-kèra? Èbuwâng? Ha. Ghu-lagghu ta' osa buwâng. Jhelling mon sè lakè' tadâ', pas ghâllu bân sendok deh. Iyâ, èbâlâ, iyâ, èbâlâ. Ini ngangghuy èlmo, ya. Ngangghuy èlmo. Dhâddhi, empèyan nèka ta' manèman tellor pas èbuwâng masa' polè. Boh, kan bâdâ tamanco' jhuwa. Sampèyan noro' pendapatta Imam Ibnu Hajar. Mon Imam Syafi'i, setiap tamanco' hewan nèka najis kabbhi. Karena al-mustaqdzar, èkabâji' secara tabiat. Itu Imam Syafi'i. Tapè Imam Syafi'i andi' ghuru nyamana Imam Malik. Imam Malik nèka adhâbu, "Tamanco' nèka napa cang hèwanna? Tamanco' nèka tabi' parkara sè noro', apa cang sè ètoro'?" Mon hèwanna ta' èkennèng kakan, kocèng, tamanco' najis. Kèng mon hèwanna kennèng kakan enga' ajâm, tamanco' padâ. Lè, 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 lè. Ta' parcajâ ka ghulâ nèka. Nyangghu aliran laèn ghulâ bi' sampèyan. Pon ghulâ atanya, ka rèng Panjikaran. Sampèyan noro' pendapatta Imam Malik bahwa tamanco' sè èkennèng dhâ'âr soccè, napa noro' pendapatta Imam Syafi'i bahwa setiap kotoran napa'a saos najis? Noro' Imam sèra sampèyan? Syafi'i. Ghulâ atanya, sampèyan mon amassa' jhuko' bhândheng, taèna bhândheng èbuwâng? Jhâ' ngoca' èbuwâng, pentong bân dhibi' ko' marèna. Engko' nolè dhibi' ko' bhândheng è Sumenep rè taèna pagghun. Apa jhâ' kala-kalè ko' maghi ghântheng ta' bhughâng. Akopa'. Sampèyan mon amassa' jhuko' cakalan, taèna cakalanna èbuwâng? Sampèyan mon amassa' jhuko' pèndhâng, taèna pèndhângnga èbuwâng? Ghu èbuwâng. Iyâ, mon bhândheng bisa èbuwâng. Mon ko' kèndhuy dâ' remma sè èbuwângnga taèna. Mara. Mara. Jhâ' bhândheng sè nyaman taèna, jhâ' è-paè' dhi'-dhiddhi', oh. Bhender, bhender, bhender. Nèka mangkana kalabân ngangghuy èlmo nèka ghâmpang odi' nèka. Ca'èpon Imam Syafi'i, sadhâjâ kotoran nèka najis. 14 santrèna Syafi'i, 14 santrèna Imam Syafi'i. Lo' noro' pendapatta Imam Syafi'i, tapè noro' pendapatta Imam Malik. Tèngghu neng kètab Bughyatul Mustarsyidin. Sèra'an sè 14, Ibnu Hajar, Ustukhri, Ibnu Jarir, Ibnu Hazm, Khuzaimah. 14. Nèka justru apendapat bahwa hèwan, mon hèwanna ka'dinto èkennèng dhâ'âr, kotoranna nèka soccè, lo' najis. Jelas, jelas. Nèka angghuy ketika darurat. Angghuy ketika darurat. Dhâddhi bânnè sampèyan, wah, è masjid bâdâ tamancong, bola, pas bânnya' lè' soccè bânnè. Bânnè. Mon darurat angghuy, sampèyan cang ghellâ' nyepplo' tellor, cettos, mè' la lèma' tellor, pas sè di-budi, pas tamancong noro' èbuwâng, èman sè lakè' tadâ', la pas ghâllu jhâ' sa-kasa. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Bâgi kabâlâ, bâgi ka sè lakè'. Apa lè' leng-celleng, katombhâr bânnya' ghâllu cèka'. Dhâddhi mon darurat nèka angghuy bi' sampèyan, ngghi. Mon darurat nèka, dhâ' nèka faidana andi' èlmo. Mangkana èlmo kodhu pakaadâ', mon ngangghuy èlmo nèka dhâmmang ghulâ bân ajunan. Mandhâr èpadhâddhi orèng sè andi' èlmo kabbhi. Lha mangkèn nèka, abâli polè, bânnè ta' bânnya' rèng andi' èlmo. Kèng èlmo mangkèn nèka ta' manfaat. Anapa mè' ta' manfaat? Carana ta' ngangghuy cara kona. لا يصلح أمر هذه الأمة إلا بما قد صلح أولها. Tidak akan baik urusan umat di akhir zaman kecuali ikut metode dan cara yang dulu pernah membawa kepada sebuah kebaikan. Anapa ulama lambâ' nèka lo' patè alèm, tapè mè' manfaat èlmona. Ma' dhâddhi bhuju' rèng lambâ' nèka. Rèng lambâ' nèka sèttong ngastètè è dhâlem nyarè èlmo, ta'dhimul ilmi wa ahli, ngagungngaghi èlmo bân ngagungngaghi orèng sè andi' èlmo. Kètab nèka lambâ' èmoljâ'aghi ongghu, Qur'an nèka lambâ' èmoljâ'aghi ongghu. Mon mangkèn, orèng bân ta' patè amoljâ'aghi ka èlmo nèka, ka Qur'an. Lambâ' nèka Qur'an, pas kertas bâdâ ghâgghâr. Apo nèka sè dhuli èkala', dhuli èbâcco, èpasanèka lambâ', ngghi. Sabâ' sanèka lambâ'. Adhu, mon mangkèn Qur'an nèka bhâi panyabâ'ânna pèssè bi' lakèna sampèyan. Andi' pèssè man-paiman lè ta' ètemmo binèna, pas èbâ' è dhâlem Qur'an. Èkabâi dompèt Qur'anna. Mangkana jhâ' bâ' yessa ètemmo. Maka orèng sè maca ayat kursi bân marè abhâjâng nèka. Bâi-bâi èlem Qur'an aman, adâ' ngala'. Sowarghâ nèka coma matè. Orèng sè maca ayat kursi bân marè abhâjâng sakalèyan. Bâdâ, bâdâ. Sè ta' maso' sowarghâ tèngghâ. Ella jhâ' ngako todus. Kèng ambuwâghi nyabâ' pèssè èlem Qur'an nèka hokomma haram. Cè' haram. Ta' ollè nyabâ' pèssè Qur'an nèka. Ca'èpon sèra? Sayyid Abu Bakar Syatho dalam kitab I'anatut Thalibin. Ta' ollè nyabâ' obâng è Qur'an nèka. سبحانك اللهم وبحمدك. Haram hokomma. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Lebbi mangkèn Qur'an lebbi sabâ' kanto nèka. إلى صراطه المستقيم. Ngghi. ثم السلام عليكم. Terro kadhâng kan bâdâ Qur'an èghâbâyna dhâdhâreng. Lah, Qur'an panèka bâdâ dâri kaulâ bân ajunan mon ta' ngangghuy èlmo, bisa haram bân bâkto. Karna pan bâdâ nelpon, "Yauma naqulu li jahannama." Aduh, bâdâ di mana? Ta' ollè. Mon Qur'an èghâbây dâri, maka ayat ta' ollè togel sebelum samporna. Mangkana tè-ngatè. Kan mangkèn sanèka. Mangkana tèngghâl. Untuk nadâ' lebbi lagu biyasa bhâi, ta' osa ngala' Qur'an. Karna mon ngala' Qur'an, mon ayat cellot èpalestarè nèka haram hokomma. Jelas, jelas. Tin lebbi pèpè kalompang bhâi. Lebbi indah ya. Dhika cè' raddhinna. Kantha ponèka Birbi, matoro'a tang sabâ, tolong dhu panjhâ'aghi. وأدخلهم الجنة مع الأنبياء. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم، واجعل ثواب ما تلونا وما قرأنا وما عملنا فداء وفكاكا ونجاة وسلاما لهم من النار. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بكرامة بوجوك أن تجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشفاعة ومن أهل السلامة في الدنيا والآخرة. Bâdâ ngacara di bâbâ request lagu. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بكرامة بوجوك أن تجعلنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان. Kaulâ mon karo pidato, Pak, muncul ayat, hadis, neraka jahannam. Molè ka tong-tong arè. Mè' molè, Kak. Mbok apa, cong, ngajar dâpa', ayo, bârâ' kok. فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. Lagu napa teppa'? Bânnè ta' ollè alagu. Ya salam. Apa? Èngghi. Mon lagu kèna lagu nè padâ bâca bisa maso' sowarghâ, wa. Boh, taon 90 lambâ' makè lagu bur-lebur, Kak. Èngghi napa èngghi? Napa lambâ' laguna? Lambâ' ta' sanèka lambâ' lagu. Mon bâgiyân konè lambâ' sè bisa èpèrèng sanèka. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya man lahul jah indallah. Kan lambâ' nèka mangkèn adâ' lagu nèka, pon. Lambâ' mangkèn lagu Madhurâ'ân. Mon atemmowa aparèng salam, anèka tandhâ orèng sè iman. Anèka tandhâ orèng sè Islam. Sumenep lambâ' Banjari terkenal. Èngghi kan? Kan Banjari Sumenep nèka. Allah adhâbu dâ' Kanjeng Nabi. Orèng Islam wajib ngajhi. Sumenep nèka. Mekkasân makalowar polè Madhurâ'ân dhiyâ. Sènga' kacong jhâ' tokaran. Sabhâlâ'ân satarètan. Apa sè bâdâ kambuli mon janda jhâ' kadhibi'i. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngakopa'. Pengumuman. Coba ke bab janda. Aduh, kurang 10 menit lah. Kurang berapa? Kita dâpa' salabu. Sè kemma polè sè nyabbit nèka, Kak. La haula wala quwwata illa billah. Jadi kisah, Kak. Pertama sini, torè, la ongghâ tokar bân kaulâ, torè, Kak. Jhâ' bânnya' sè alang-alang, apa, yo? Ya. Mellè kaset ta' bâjâ, Pak. Perlu diketahui. Bu, sadhâjâ panitia. Allahumma sholli ala Muhammad. Sebelum tidur, panitia. Allahumma sholli ala Muhammad. Panitia. Kan lambâ' sanèka makè lagu. Dari Padang Arafat terus ke Musdalifah. Bermalam di Mina, melempar tiga jumroh, syarat rukun haji sempurnalah sudah. Semoga menjadi haji mabrura. Ting tong, ting tong, ting, ting, ting. Kan sanèka mon lambâ'. Ini, Pak. Pepek, pepek kalompang. Bibir cerruk saloni. Mèsem madu korang, aghâbâyân cukemmi. Iyâ. Iyâ, sajân temene HP mangkèn jhâ' na'-kana' lagu jhân budhu. Lambâ' makè lagu nèka, sè èkalagu nèka keluargana Kanjeng Nabi. Abdullah nama. Ah, kan apal wa-towana rè. Aminah, Abdul Muttalib, Abu Thalib. Saè ta' saè makè lagu? Na'-kana' mangkèn marghâna HP nèka. Bânnè keluargana Nabi Muhammad sè èkalagu, keluargana Kiai Haji Ipin. Ipin bân Upin ta' dhik jâ-rajâ. Ka' Ros la rajâ ta' lem alakè. Nemmo dimma lagu? Iyâ, iyâ. Coba, coba, lambâ' ghulâ bân sampèyan. Coba, lambâ' ghulâ bân sampèyan. Satu, satu. Nah, dua, dua. Tiga, tiga. Satu, dua, tiga. Makè lagu kan mendidik nèka. Marghâna HP mangkèn mayu. Satu, satu. Ayah tutup pintu. Dua, dua, ayah padamkan lampu. Kok. Tiga, tiga, ibu buka baju. Terrossaghi bi' sakènè'an. Satu, dua, tiga, punya adik Bayu. Ada, ada lo bisa. Mangkana mon ta' èpabâli kalabân syariat, mon ta' èpabâli kalabân èlmo, budhu, hadirin. Mandhâr potra-potra kaulâ bân ajunan dhâddhi na' poto solihin solihat. Èlmona manfaat. Dhâddhi na' poto-na' poto sè tako' dâ' ajunan Allah. Èbâlina polè. Dâ' remma carana ma'lè manfaat? Carana jhâ' obâ. Nomer sèttong, ta'zimul ilmi wa ahli, kodhu pagghun. Kodhu molja'aghi èlmo, kodhu molja'aghi orèng sè andi', tèngghu akhir zaman mangkèn. Anapa èlmo syariat nèka? Pènter mon pènterra, mè' èlmona ta' manfaat. Bânnya' tahkir, bânnya' ngènthèngngaghi dâ' ka sè ngajhâr. Ta' ajâgâ tatakrama. Bu, lambâ' nèka tako' ka ghuru ngajhi nèka. Lambâ' nèka mon bâdâ kèyaè pas asalaman, sandal nèka èbukal. Arapa? Tako' abâ' asalaman bân kèyaè tèngghina padâ. Èbukka' lambâ' nèka. Ngghi? Èbukka'. Lambâ' nèka mon kèyaè marèksanè dâri bun tèmor, santrè bâdâ bun bârâ'. Bâdâ ghuruna kellas duwâ'. Bânnè ajâwâb dâri kanto. Nyalan burka', kadhing pas èjâwâb, "Èngghi bâdâ." Anapa mè' èjâwâb kadhing? Tako' sowara lebbi tèngghi dâri sowarana ghuru. Mon mangkèn, bâdâ ghuruna kana'? Bâdâ, Kèyaè. Hah? Bâdâ. Apa? Tengel kèyaè rè, kok. Mara, mara. Soro manfaat dâ' remma mon dâ' iyâ, Ka'. Lambâ' kèyaè andi' sabu, ghâgghâr malem, andi' kanitu, ghâgghâr, andi' pao, ghâgghâr. Makè ghâgghâr ka sè ta' bângal rèng lambâ' sè mondhut, padahal ghâgghâr nèka. Ta' bângal, hadirin. Èbâddhâi ghi' lagghu terraghi. Mangkèn kèyaè andi' pao, nèmor dâ' adâ' pas abuwâ lèma'. Billahi, èngèbâ'aghi masako ka attas binakana. Èkakan è attas. Ya Allah, mè' cè' sarana ghâllu ca'na ghulâ. Èngèbâ'aghi masako kan ka attas, sè naè' asarongan. Lo' asalebbârân. Lebur tang karantèng. Pao, pao. Pao. Lah kan nèka. Nèka mangkèn sè èlang, Ka'. Ta'zimul ilmi wa ahli nèka mangkèn sè molaè tadâ', kan? Nèka lakar bhungkana. Ilmu nèka ta' manfaat, pa' alim, ya hadirin. Kèng mon ta' ajâgâ tatakrama dâ' ka ghuru, haram ta' kèra manfaat ilmuna. Ta' kèra, bânnè pas ta' alim, kapan ta' hormat, pas budhu, lo' budhu, pala ngajhi, pagghun pènter. Kèng ilmuna ta' manfaat. Mangkana ghulâ ngabâlâ, tè-ngatè, bi-lebbi ghuru kampongan, ngajhâri lip-aliban. Tor kadhâng polana ta' soghi, pas ètahkir, èènthèngngaghi. Ghulâ serrèng pangajiân nèka. Pas marabu bâdâ kèyaè dâri Jhâbâ Tengnga, dâri Jhâbâ Tèmor. Buh, kèyaèna mobil Alphard. Sella mobil Alphard, sampèyan pas ghi' ajuba'an, pas surbanna èkelkel 70 kalè nga' ghâddhâng ro, dâ. Kèyaè toron dâri mobil, pas èambâ' hadrah. "Thala'al badru 'alaina." Arebbhu' sè asalamna kabbhi. Kadhâriyân tako' ta' mèlo asalaman ka kèyaè sè dâri Jhâbâ Tengnga. Ghuru ngajhina èdâ'-èdâ' sokona. Tèghâ' ènyak-pènyak. Bâdâ napa tadâ'? Bâdâ polè tor kadhâng nèka mondhuk ka madrasaan, asakola kampongan, ajhâr. Marèna pas mondhuk ka jhâuna. Mondhuk ka jhâuna pas pènterran bân kèyaèna. Pènterran. Jhâ' adâ' ngerroke ngajhi kampongan. Kèyaèna coma ngajhâri Qur'an. Pas ngallè ka pondhuk rajâ. Molè dâri pondhuk, alèm-alèman bân kèyaèna, jhâ' kèyaèna karo ngajhâri Qur'an, lambâ' nèka mangkèn apal I'anatut Thalibin. Pas kembhâng dâdâna. Wè, apa mon dinna' rè sè anu, mon ta' kèng anu, ma'na. Ghulâ ngabâlâ. Makè alèman santrèna pagghun moljâ'ân ghuruna. Èbâlina polè. Makè alèman santrèna pagghun moljâ'ân ghuruna. Ghulâ madâpa' è man-ka'dimman. Jhâ' karo kètab gundul, makè sè ajhângghu ontal kètabbhâ jâ. Kèng mon korang ajhâr ka ghuru sè ngajhâri lip-aliban, billahi ta' kèra manfaat èlmona. Ma' dhâgghâ sompa ghulâ, anapa hadirin? Empèyan mangkèn sè apal I'anatut Thalibin gara-gara lèbât ghuru lambâ' sè ajhâr lip-aliban ebbâ' ghâneddhung ro, lho. Ta' kèra dâpa' ka I'anatut Thalibin mon ta' dhâgghâ lèbât aliban ebbâ' sè ajhâri bi' ghuru kampongnga ghuru ngajhâri lambâ'. Mangkana dhâbuwâghi bi' ulama, "Al-afdalu lil mubtadi, walau ahsana lil muqtadi." Kamoljâ'ân pagghun èkaandi' sè adâ'ân makè bhâghusân sè budiyân. Jelas? Pagghun moljâ'ân sè adâ'ân makè ghântengan sè budiyân. Napa-napa polè orèng, bhârâng bhâi mola sè adâ'ân ghân pagghun moljâ'ân. Meskipun ghântengan sè budiyân, bhârâng. Bhârâng bânnè orèng, napa-napa polè orèng. Mon la sè adâ'ân pagghun moljâ'ân, meskipun ghântengan sè budiyân. Conto, è Pajikaran nèka lambâ' setiap sepeda motor kan ènyamaè Honda, ta' ènggi, Ka'? Ta' mangkèn la bâdâ Scoopy, la bâdâ Nmax, Beat. Taon 2000, empèyan nèka adhâbu setiap sepeda motor ènyamaè Honda. Bâdâ Honda lakè', bâdâ Honda binè'. Padahal Honda lakè' nèka King. King nèka bânnè Honda, Yamaha. Mè' ènyamaè Honda. Sè dâ'-adâ' ombâr lambâ' Honda nyamana. Mangkana kabudi lo' tao Isuzu, Suzuki, Yamaha, Honda kabbhi. Bhender? Messinna aèng kassa, napa nyamana? Sanyo, padahal Shimizu merek mangkèn. Ènggi, mè' ènyamaè Sanyo. Sè dâ'-adâ' lambâ' merekka Sanyo. Akhèrra kabudi makè Shimizu, Panasonic, ta' tao, pokok palèng messinna aèng Sanyo. Arapa? Dâ'-adâ' lambâ' merekka Sanyo, pas Sanyo kabbhi kabudi. Aèng napa nèka? Tabah Aqua, bâca kemma coba Aqua. Napa? Ènggi nèka pon. Orèng lo' tao, jhâ' nèka merekka jhâ' bulâ, jhâ' ngalkal merekka. Lo' tao, wong pala aèng nga' nèka Aqua. Mè' koca' Aqua. Sè dâ'-adâ' lambâ' sè ombâr merekka Aqua, kabudi koca' Aqua kabbhi. Sarimi. Mangkèn nèka adâ' Sarimi, bhukkèng sampèyan dâ' mayu mellè Sarimi, padahal sè èbelli Mie Sedaap. Dimma bâdâ Sarimi mangkèn? Mayu koca' Sarimi, jhâ' Mie Sedaap. Sè dâ'-adâ' lambâ' Sarimi. Akhèrra kabudi ènyamaè Sarimi kabbhi makè Mie Duo. Bhender? Softex. Wah, kakak, pempedhong bân dhibi' ko'. Lah. Bâ mangkèn kan Protex kan? Mè' ènyamaè Softex. Ayo. Lambâ', jhâ' ghi' nyambit polè sampèyan nèka bâlâ lagu nèka. Sè kawan nyambit. Oh, sapora Ka' nyengghu sè dâ'-bârâ' ta' langkong ka ènggi. Oh, nyengghu nèka sè nyambit, ghulâ la pegghel-pegghel nèka. Ta' langkong saporana, Ka'. Ta' langkong. Oh, nèka sè la nyala pegghel nyambit dâ'. Ana nyengghu sampèyan bi' ghulâ nyambit polè. Nèka pentongaghi na' èman nang ènggi bâ molè ènggi. Ta' langkong, Ka', saporana. Marghâna empèyan nèka ghulâ. Ta' langkong, ta' langkong. Taon dâteng talè'è ka bungkana ajâm nèka jhâ' Bu Gintar. Bahaya, nè. Lah, kèng mon èlmo nèka èmolja'aghi, napa-napa polè bânnya'. Sakonè' insyaallah manfaat tor barokah. Mangkana cara-cara konè nèka torè jhâ' paèlang, hadirin. Torè jhâ' paèlang. Kodhu pakaadâ' akhlak nèka. Mon akhlak nèka pakaadâ', èlmo nèka bhâkal pagghun. Kèng mon akhlak nèka èpaèlang, èlmo nèka ta' kèra bâdâ ghunana. Karna buwâna èlmo syariat nèka sè palèng peddhâng nèka akhlak. Mungkin dâ' padâ abahas èlmo, hadirin, bu mangkèn nèka pènterran bân kèyaè nèka. È ka'dinto nèka bâdâ kèyaè nyamana Kèyaè Haji Gaugla. Nèka onèng rèng-sabhârâng, atanya'an apa bâdâ nèka? Kèng sèttong sè lo' tao, lo' tao akhlak nèka. Mangkana akhlak nèka coma èajhârraghi kalabân para ghuru, para ulama, barokah nangghing lèbât kèyaè. Nèka makè bâdâ èlmona adâ' barokana, adâ' akhlak ghânèka. Jelas, jelas? Paham? Demikian sekilas info. Apa? Korang? Korang abit? Terros sè abit? Mayu, Lè'. Iyâ, penceramah rèya. Ayo, 0823 3264 164 semua. Pon, saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Sapora, sambi aghâjâ' ghi. Ghulâ ghi man-kemman ceramah ghi nga' nèka, pon, ya aghâjâ', ya anyanyi. Tapè ghulâ nyo'ona khudz ma shafa wa da' ma kadar. Ghus-bhâghussa pondhut, bâ'-jhubâ'na jhâ' bhâkta palèman. Karna ghulâ mon ta' aghâjâ' empèyan ngèddhâ. Èngghi. Ya ghulâ yakin, lo' kèra senneng kabbhi ka ceramana Kholil Yasin, bânnya' sè lo' senneng. Ya ghulâ ngabâlâ man-kamman, ya kasokan ya atorè. Sè senneng kasokan ngonjhâng, ya atorè ngonjhâng. Sè lo' senneng, ya masa ta' èonjhânga ghulâ, Ka'. Ta' nèser mon ta' èonjhâng. Enten pamolè kadâ' nèka, pamolè. Kalangkong. Panitia, pakalowar kadâ' nèka panitia. Mon ta' èpakalowar ghulâ ngamok toron marè nèka. Pon, ta' langkong, Kèyaè. Kèng ngaposè sampèyan lè ta' ngantok. Kan binar, kan? Nah, mayu molè mon la binar. کوئی میرے دل سے پوچھے، کوئی میرے دل سے پوچھے۔ Lanjut. On. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èpadâpa', kasala'an murni ombâr dâri kabudhuwân bân kaèntengan pribadi. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alna wa